Haleluya! Hkye hkrang la ai Madu, asak hpe jaw ai Madu, tsaw nawng tsaw wa yawng a hpan Madu, Karai Kasang Yehowa mying ningsang gaw, htani htana prat dingnawng a nga u ga law, ngu nna, tsaw htum ai Karai Kasang a chyoi pra ai mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Ya dai ni, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu hta na, ngwipyaw kabu gara simsa ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu nna mung akyu hpyi myit dum ai re. Ya dai ni, ngai hte rau Karai Kasang asak hkrung ai mungga hta, jawm myit yu let asak hkrung lam hta gawgap la lu na, shating sharai la lu na matu mara, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 18, daw kaji 8 hte 9 hpe shawng nnan e hti nna, anhte rau sha jawm myit yu ga. Na a lata shing n rai, na a lagaw nang hpe myit kataw shangun n yang gaw, dai hpe kahtum dut kabai kau u. Lagaw lata hkum hkum re ai hte, htani htana wan hta jahkrat kau ai hkrum na hta, hkum daw hten ai hte asak hkrung ai de shang na gaw, grau mai nga ai. Na a myi nang hpe myit kataw shangun n yang gaw, dai hpe malawk kabai kau u. Myi lahkawng maga hkum ai hte, ngarai mung na wan hta jahkrat kau ai hkrum na hta, myi maga mi sha nga ai hte, asak hkrung ai de shang na gaw grau mai kaja nga ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw grau nna yawng hpe jahtoi ya u ga law. Ndai mungga gaw hpa baw hpe tsun mayu a ta? Na a lata shing n rai, na a lagaw gaw nang hpe myit kataw shangun yang gaw, dai hpe kahtam daw kau u. Hkumhkrang hkum hkum, lagaw lata hkum hkum re hte, htani htana ngarai hta jahkrat kau hkrum na hta grau nna gaw, hkum daw chyen daw hten ai hte, asak hkrung ai mungdan de shang na grau kaja ai da. Na a myi gaw nang hpe kataw shangun yang gaw, dai myi hpe krawk kabai kau nna, myi maga mi hte sumsing shang ai gaw grau kaja nga ai, ngu nna tsun ai. Hpa baw hpe tsun mayu ai? Ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu a hpang jahtum atsang sadi jaw ai ga, shadum jahprang ai ga, kaba re ngu hpe ma anhte sharin la mai nga ai. Anhte ndai a lahta daw 18, 1, 2, 3 kaw hti mat wa shaloi, Hparishe, Saduke ni, laika ka sara ni, sape ni, masha wunawng wuwa a ka-ang kaw e sape ni gaw san ai, Madu e, ndai sumsing lamu mungdan hta kaba dik ai wa gaw kadai rai na ta? Sumsing lamu mungdan hta shang lu ai wa gaw kaning re wa rai na ta? ngu nna san ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ma kaji langai hpe woi la nna ga shadawn jaw ai gaw, nanhte ndai ma kaji zawn rai nna, myit shagrit shanem ai lam n nga yang, ndai ma kaji zawn rai nna, myit malai kayin wa ai lam n nga yang gaw, nanhte sumsing lamu na mungdan hta shang lu na n re, nga nna tsun ai. Hpa baw hpe tsun mayu ta? Ma kaji ngu ai gaw myit san seng ai. Ndai hku re ngu nna sharin shaga jang, dai hku hkap la ai. Hpang jahtum masu tim byin ma ni gaw hkap la ai, myit masin san seng ai, tsun ai hpe kam ai, hkap la ai hpe tsun mayu ai. Rai yang gaw, hpa majaw ma kaji zawn re myit masin rawng ra ta ngu yang, ndai gaw Hparishe ni, Saduke ni, manu mana masha hpan hkum hkra lawm ai. Dai gaw tinang hkrai tinang ja dum ai, byin dum ai, dinghpring dum ai, ding re myit masin hte gaw sumsing mungdan n mai shang ai, ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang, sumsing mungdan shang lu na matu gaw, nambat langai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, ngai gaw yubak mara lu ai wa re, shagrit shanem ai lam, ngai gaw n chyoi n pra ai wa re, ngu hpe, Karai Kasang a ga hpe asan sha, Madu Yesu Hkristu tsun ai hpe asan sha hkap la yin la ai lam, myit malai ai myit masin hte wa ai lam gaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na matu, nambat langai atsang re ngu hpe ndai kaw sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, lang hte lang shadum jahprang let, lang hte lang rai nna, Karai Kasang a sharin shaga ai hpe ma kaji ni zawn rai nna, Karai Kasang a ga hpe n hkap la, n yin la, myit n kayin wa let, tinang Karai Kasang jaw da ai n-gun atsam, lagaw lata hkum hkum hte rai dum byin dum ja dum let, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe ningdang kau let, ngarai sa wa na malai gaw, tinang a hkumhkrang shadaw jahten kau nna, myit malai kayin wa let, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu ai gaw, grau nna mai kaja nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ya dai ni ndai mungga hta e anhte sharin la hpa gaw, ndai mungga gaw ngai hpe shadum nga ai, ndai mungga ngai hpe hpang jahtum sadi jaw nga ai, ndai mungga gaw ngai hpe e shadum jahprang nga ai re ngu nna hkap la yin la na grai ahkyak nga ai law. Hpa majaw nga yang, ndai ahkying aten gaw n hkru n shawp ai aten, hpang jahtum nhtoi na aten ladaw, chyeju prat ladaw htum wa ai aten rai sai. Tsun ga yang, bawlung kasup ai nga yang e, hpang jahtum na aten kadun sha nga mat sai, tsawra ai nu wa ni e. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la shangun mayu ai re. Hpa majaw, mungkan ga de Hkristu yu wa ai mung, mungkan masha ni hpe hkye hkrang la na matu yu wa re majaw gaw, hkye hkrang la ai chyeju hkum deng dek lu la na hpe, Madu Yesu Hkristu myit mada ai majaw, ndai hpe sadi jaw da re. Dai majaw, ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe n lu hkap la na zawn zawn re masa, Kasang gaw anhte hpe n-gun atsam marai jaw da ai. Rai yang e, dai n-gun atsam marai hta hpa nna, Karai Kasang hpe malap mali, Karai Kasang a mungga hpe ningdang kau let myit malai n lu na wa hpe gaw, dai n-gun atsam hpe daw kau yang she myit malai na wa hpe gaw, dai n-gun atsam hpe shadaw kau ya nna, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam de myit malai lu hkra Karai Kasang gaw galaw wa na ra ai. Nkau mi kun dinghku hta e Karai Kasang a shi malum ai chyeju hte ja sutgan ni hte kanu wa kawa wa hpe jai lang nna, ja gumhpraw chye tam let shaman chyeju jaw na ra ai. Rai yang e, dai kun dinghku masha ni gaw dai kanu wa ja gumhpraw chye tam ai kanu kawa wa hpe sha garai shadu, dai wa hpe sha kamhpa rai nna, dai hku nga rai jang, dai kun dinghku bra mat yang she, dai kun dinghku kaw na kawa wa hpe jahka kau yang she, dai kun dinghku masha ni gaw hkye hkrang la chyeju hpe, dai mungga hpe hkap la lu na rai yang, myit malai lu na rai yang gaw, dai kawa wa hpe, dai kun dinghku hpe jahka kau nna, nang hpe, ngai hpe myit malai lu na lam hte galaw wa na ra ai. Nkau mi kun dinghku hka bra ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe lu mat wa ai ni law law nga ai. Hpa majaw, dinghku hka bra yang she Hkristu hpe lu wa na re majaw, hka bra nna, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ya ai re ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang gaw, nkau mi hpe hkum hkawng shingyan tsawm htap ai hte jaw da ai. Rai yang, dai hkum hkawng shingyan tsawm htap ai hta, tinang hkrai tsawm dum byin dum, Karai Kasang tsawm htap hkra galaw da ya Karai Kasang a chyeju hpe malap rai nna, nga asak hkrung jang, dai tsawm htap ai hkum hkawng shingyan daw hten yang she myit malai na wa hpe gaw, hkum hkawng shingyan shadaw jahten kau nna, shi a myit masin myit malai hkra Karai Kasang galaw wa na ra ai. Nkau mi a asak hkrung lam hta gaw, rai dum byin dum rai nna, myit malai n lu hkraw ai wa hpe gaw, kaja wa ana zingri AIDS, HIV bang ya jang she myit malai na wa hpe gaw, dai bang ya nna Karai Kasang gaw shi a myit masin hpe mari la na ra ai. Shi a wenyi hpe mari la na ra ai. Ning ngu yang, anhte Karai Kasang gaw dai ram wa manu mana n hkru ai, manu mana jahten sharun re Karai Kasang re i ngu nna, nang hkrai nang myit wa na lam nga ai. Mungkan ga na atsam, na hkum hkawng shingyan, nang lu ai ja sutgan yawng hten bya na hta grau nna, htani htana ngarai hta e hten bya na hpe Karai Kasang gaw n ra ai majaw re ngu hpe e anhte sharin la mai nga ai. Matut na rai timung, Karai Kasang gaw nang ngai myit malai na matu, lang hte lang, atsang hte atsang rai na shadum jahprang yu ai, makau grup yin hku na, makyin jinghku hku na, manaw manang hku nna, shadum jahprang ai lam ni lang hte lang, Karai Kasang gaw galaw ai. Karai Kasang gaw n shadum jahprang ai, kalang ta nang hpe shadaw jahten na, na a kun dinghku hpe shabya ya na n re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Hpa majaw Karai Kasang dai hku galaw a ta? Ga shadawn tsun ga nga yang, nta langai mi hkru wa ai, ngu ga. Nta langai mi hkru wa yang, dai nta gaw yawng hkru wa na rai yang gaw, dai nta kaw na ahkyak dik htum ai lungseng gumhpraw hpe sha la nna, dai nta madu wa gaw pru mat wa na ra ai. Dai hte maren, ndai mungkan ga gaw hpang jahtum na nhtoi, hten mat, run mat, tsa mat na maw sai, mungkan ga re majaw gaw, Karai Kasang gaw ahkyak dik ai anhte a myit masin wenyi hpe htani htana asak lu shangun mayu ai. Hpa majaw nga yang, Marku 8:36 hta e, masha gaw mungkan ting hpe madu lu timung, tinang asak wenyi sum yang hpa baw akyu nga a ta? Mungkan ting hta na asak wenyi gaw ahkyak ai majaw re. Dai majaw nang myit n malai yang gaw, myit malai ai masa hku na, atsang hte atsang rai na, Karai Kasang nang hpe shadum sharin wa na ra ai. Ndai zawn rai nna, Karai Kasang a ga hpe shadum sharin jahprang ai hpe n hkap la jang e, hpang jahtum e myit malai, daw hten jang she myit malai yang, hkumhkrang hten tsa jang she myit malai yang, ana lu jang she myit malai yang, kun dinghku hten tsa jang she myit malai yang gaw, grai hpang hkrat ai. Dai majaw Karai Kasang a jahtum shadum jahprang ai, sadi jaw ai mungga hpe anhte na la yang, jau jau na myit malai let nhtang wa ai gaw anhte n machyi ai. Hpang jahtum e yawng hten za mat wa jang, sharai la na, shading la na, myit malai timung, hpang hkrat mat ai, ngu ai hte n du u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, jau jau kaw na shadum jahprang ai, jau jau kaw na anhte hpe e sadi jaw ai mungga rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta mung, ndai mungga hpe na la hte maren, tinang asak hkrung lam hta e grau nna, Karai Kasang a sadi jaw ai, Karai Kasang a shadum jahprang ai mungga hpe hkap la let, jau jau kaw na myit mu myit hkut ai makam hte nga let, dai tengman ai mungga hta anhte asak hkrung nga ga, ngu nna, asak hkrung ai mungga kadun mi hte e, sakse hkam n-gun jaw mayu nngai law. Asak hkrung ai mungga hpe madat hkam la sai, hkum ding dek shagu rai timung, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu let, dai mungga hta asak hkrung chye ni tai u ga, ngu nna ndai ram mi hte n-gun jaw mayu nngai law. Grai chyeju kaba sai.